ugira umutima ubabarira, uhoraho azabishimira. Abaca imanza nimubabarire, nimufite kamere y'Imana, kuko Imana ihorana urukundo, imbabazi no kugira neza. Nubwo yaba umwana muto azagerayo. Inzira y'ukuri n'ukwizera uwabambwe ari we Kristo, niwe rembo ryiza ritwinjiza mu bwami bw'ijuru. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo baba, baba, ndivyo ulivyo. Hakuna naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo baba. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo baba. Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema hivyo, kumbe ndivyo ulivyo baba. Ndivyo ulivyo baba, baba, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo baba, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo baba, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Mana mwizina rya Yesu baraza kutwereka uko bazoza baraguha ikaze urugo rwabo rwiza, urugo basengeye mugende mukira amashi menshi baza bantu mubakomera amashi menshi cyane ariko batwegera bose Mana uzagira icyo ugiye mu buzima bwabo, ubwiza bwawe kugira neza bwawe nibaza gushikano bageze hano neza ko basaba gufasha muhaguruka. Mubanze guhagarare n'umunsi wanyu ariko nigenda burongoye. Iyi ndirimbo nayishyizemo kugira ngo kugira ngo tugire mutabazi. Simba gato egereje umunsi wanyu ariko nigenda burongoye. Ntimukagire ngo ugarinata wabivuze. Namra muri DJ kwenda wapi manisha muziki umugabo reka mbabwire muri bimwe muziho sinabonye icyo yavuze. aba bantu baje hano kuraba amasoni yabo, baje kuraba amasoni yabo, nimwaje kureba ko baryohewe. Twisubirireyo batambuka n'amasoni. Shaka utabye mwirabira byokwa eridazi zifite nakeza amashyi yacu tugiye guca. Reka mbabwire muri bimwe muziho sinabonye icyo yavuze. Yavuze gihere, ibyo bintera gutegereza, negereza nkongera izo ntarabo reka mbabwire muri bimwe muziho sinabonye icyo yavuze. Yavuze gihere,
tawari umuziki paka keza aya masana hindutse amarira aya masana hindutse amarira ariyo tumurekura kugira ngo yicare ugarida tawabivuze ugarida tawabivuze izoshika twese tugiye gutya ugarida twese ugarida tawabivuze muzenguruka gutya muzenguruka ariko amasoni ya keza we kandi n'amarere barasangira muzunguruka gutya muzunguruka gutya muzunguruka gutya moyo wangu tena Jehova usiache tena yeye ajua unachohitaji usiache ariko aya masoni yabo kweri niyo twaje kuraba mubakomera amashyi basi bavemo oya ariko ori tujya rugira amasoni byagenze gute mu Rwanda usiache yeye ajua ndashaka guhagarara ngaha unachohitaji ndashaka guhagarara ngaha duhagarare abantu bakuraba nko kuhagararira imbere kugira ngo bibe izuba riva na bene rubanda babona DJ iwacu dukunda muri background boy uwo muziki ntugende kandi nanjye simena abantu amatwi sibyo muri background iwacu dukunda kwakiriza abashitsi ikintu cyo kunywa uyu munsi rero Elia dusororeye na Keza ariko ayo masomo kukaza uyagerageza naramuntu ukunda gutwenga ariko uyu munsi abantu baje imbere yawe reka turabe batwereke uko bazoza baratwakiriza umwerera mwiza amashyi menshi cyane ko yes abari kure nimugire ngo harimo agasembuye oya twe twageze ku musaraba kandi ntituza tuvanga pe yes merci beaucoup mutera intambwe imwe zibiri zitatu imwe zibiri zitatu hanyuma duhane cheers murabana mutwengana apana gutwengana ahubwo mutwengerana DJ please reduce the music, it's very high. Yes biragato twenga iyo foto tushaka kuyimanika muri saramanje muzoza murajya mushavuye sawa asante sana ko mutabakomera amashi ibyo birahuri byanyu mubihe pare na marene hanyuma musubire hariya urazi ko iwacu dukunda ubugari musubire hariya mugende murabe ko mwomijira gafu babyita kuminjira kugira ngo ube abamama babyita gute babyita kuminjira mwomijire barabe ko kaza kugira wafuta bangi wafuta sigara ni wana ni vijana wa Afrika yes nalia baramijira baraba yuko abashitsi baza kugenda babeze babeze gato kugira ngo abandi bo mu gikari baze kudufasha nalia Afrika baba nalia Afrika baba
bariko barenyegeza amashi menshi, urabona ko bariko barenyegeza umwanya biraba bitogose. Nalili Afrika baba, nalili Afrika, nalili Afrika baba, nalili Afrika baba. Yes, protokoli zo kudufasha ibandanye n'ibikurikira kuko umwanya wazindutse uri kuraturiga. Abandanya yenyegeza hariya Eli arakunda gusenya, niyo mpamvu uyu munsi yahuye n'imvura yasenye inkwi zitose. Niyo mpamvu abandanya yenyegeza buke buke kugira ngo bize kugenda neza. Neamua nilifikiri na changanyikiwa kwa kusema kuorganiza gato uko biza kugenda. Very high guest baze kwicara gato baruhuke. Kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Yes, nilifikiri na changanyikiwa kwa kusema hivyo, kumbe ndivyo ulivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilifikiri na changanyikiwa kwa kusema hivyo,